Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, asino ngay dayjay? Jay? Di kadwan ni Marisil Alimabas lalaki mo't. Nobyo na siguro mo't Ay nawaw, inyawid na tinobyo na dita balayda. Kahit anya ko matibibiyang mo. Amom nga ron, anya mo't isaritaan daan doa. At dadamutin iti husto nga idan. Wan mo kidi ngamay na. Nakababain lakay. Di mo ibaga nga aging gaita. Kat insecure ka kin ni Maricel akalugaran tayo. Iti anya ko maaga po. No ibaga na napintasak mo't. Ado ti kwarta na dayjay, tanagagrit nga negosyo. Si Kangay. Dinak ikumkumpara kang kuana. Tasaan kami nga agpada iti gasat. Agindadalos kanto, mo't no agsao ka. Umay kuman alaan ti order ko akamuti, nana. Iso ta nakasakaw. Mabagkat mo ka, day. Ay nawaw, 10 kilos laang dayta, nana. Sa bagay, napigsa ka pa'y mutkit, day. Ay wun gayam. Nakita yo ka di lalaki nga inyawid ni Marisil dita balayda, nana. Sino alalakay? Jay natayag anapu daw. Ni Luis day jay, pasing. No kasta, amamuyo gayam. Una, takanayon mo't adito'y istor ko ti paggatangan da. Nobyo na nga ruday jay, nana. Wen, nobyo na. At titibayan ko na Aida. Agyaman naklaunay. Awan anyaman na nakaw. Kaslaawan ni Luis di tabalayo Adda trabaho na itanana. Agtrab-trabaho gayam. Wanana, manager iti fast food restaurant ijay sentro. Ay mayat mo't gayam ti trabaho na nukasta. Wanana, masapul nga agtrabaho kami. Tada urnungan mi. Day. Anya nga iti urnungan niya. Agkalaysa kayo matan? Saan akalaysa, nana? Iparenovate milaang ti balay. Pagbalinan yun sa mansyon ta balay yaw. Wen anana, tapno mayat mo't ti pagnaadan mi. Mayat day ta plano yaw nakong. Sigurado asaan kayo amarigatan. Tadamot source of income yu adwa. Mano abulanan, sipod nagawid da Marisil dito'y lugar tayo. Ngam awan pa'y nadamag ko no kaano ti kalaysa da iti nobyo na. Amangan no adda nadamag mo, Julius. Ay nawaw, urayam adda ibagada. Mano abulanan nga agur-urayak. Urayam biyag damot dayta. Saan mo't mabalin asika ti agdesisyon no kaano agkalay sa Maricel ken ways? No, awan ti plano da nga agkasar. Nupod numan ti atap ko, kaasim nga rod ni Marisil Kasanumot ang naibagam akaasi diyak alugaran tayo. Kat numayat ti biyagda, sa nakas kada tao nga grigrigat. Kwarta dalaang matiado, ngam sigurado, saan daan naragsak dagi jay lakay. Ay nako, asino kamot amang hibagay ti kasta? Amom nga raw. Akon. Kumusta nga iti check up mo? Pasensya ka no saan ka sinukaw? Nag-overtime kami nga may. Kasang-sangput ko lahang itay. Okay lang. Maawatak mo tada trabaho. Kahit anyang itimbaga ti doktor. Ay, negatibo lang tamot. Ay, kaano nga ta? Yakam mo. Ngam ituloy ko lang ta tumaran ti agas ngayon reseta na.
Bareng kunak no kaasyan na tati na Marso. Panagkunam, itid na nga tamad ti para kadata. Uray kastoy ti mapaspasamak. Sa anak ama pukawan itinamnama. Addan tulat ta, Luis. Urayin talaang no kaano nga itid na ti para kadata. Anya man ang tigagaram, paseng. Umayak laang maki-istambay, nana. Ay nawaw, istambay manang. Una, tawang mo ten aramidak ijay balay. Dagiti anak mo nga eh. At dada iya pagadalan. Ada kumakayat ko asaludsuden kada kayo, nana. Anya dayta. 5 atawunan nga agdenden na damarisil kan Luis. Kahit anya kumaitaken ka, no 5 atawunin nga agdenden nada. Awan ka di plano dagitang agkalaysa. Awan sapay mo't. Awan mo't nadakdakamat ni Maricel kanya. Kaasi mo gayam ni Maricel. Amangan kay di no saanan nga ikasar ni Luis. Daytan je kunada nga uray adu kwartam. Uray na pintas ka no saan asiryoso ti lalaki ken ka. Awan latta. Ay unay kan, timot biyag ni Maricel ti bambantayam. Insecure kan samot kan kuana. Unay kamatlan pasing. Napurot man ngaminan ti ulom si ka Julius. Apay aya. Kita man ti kaldero. Awan pa'y na isa ang ngay napoy. Ay nawaw. Agisa ang kamutan na. Na, siyak pa'y nagtrabaho tag ko na hindi ti balay. Siya ngay, anya ti inararamid mo iti may sangal daw. Nakikakaruba ka lang. Saan adakas ti makikaarubaan niya? Makaumamatan ti kastang araramidam. Agulimag kan. Tamang isa ang akon. Imbes nga agluto ka, saan ta sa bali mo ti papanam? Di mo pa yun maasikaso dagiti anak mo. Agluto ako na lang arudan. Apay adi ka pa'y lagtal na dita. Ay na, pakawan ng apo. Anya tinagapaan nyo kan lakay mo aya. Ha? Mangag dito'y istor ko ti sauna. No kasta. Nang nagyugayam nana. Wan, ngamjak na awatan ti daduma. Ti kaya nangamin kat iso ti ayan ti atensyon ko. Narabyanak lang ang anagawit. Kasta una yan ti unget na. Ay nawaw, napnapanam ngamin aya. Apay anarabyan ka nagaway. Iti ayan ti kumarek nana. Nagsaritaan milaeng ti maipapan kada Maricel kan tinobyo na. Chismis man ngaminun. Kay isumat ti liwliwami anana. Ay napasing aya, iti kastangar aramidem, ket madlaw nga insecure kalaunay ken Maricel. Iso lang nga iso ti sang kaistoryam. Anya ko mati pa ka insecure ng kwa na ngay. Saan dan tupay nga kasar? Good morning, Maricel. Sigamat gayam pasing, naimbag abigat mo mat. Anya ngay ta sobre nga iniggamam. Adda ilakad ko iti sentro. Apay ka di? No kasta, agkasar kayon itinobyom? Asino mat tinakadamagam? Pinuktuak laeng. Wild guess ako nada. Kamali ka. Business permit ilakad ko. Ay nawaw, apay asaan kayo pay laang ngamin nga agkasar kat nasurok 5 atawunan nga agdenden na kayo. Wano, awan ti plano ni Luis amang ikasar keng ka. Adamat ket di, ngam aguray pay mat Adda rason mi no apay nga aging gaita ket saan kami pay ang nagkalaysa. Ket no anyaman dayta, saan ama sapol ama amwam. Anya? Pudno ka di, nana. Marigatan ka nung gayam nga agsikog ni Maricel. Isumot ti kunada. Di yu sinaludsod kang kwa. Ay nawaw, saan basta-basta dayta nga isyo. Isu arumbeng laeng nga agbalin tayo a sensitibo. Iso siguro, ti may sa ama kagapaw, no apay nga aging gaita kat saan nga inkasar tinobyo na. Anya? Awan lat amok nana. Iti saan nga agbayag, panawan dan tumo dayjay. Amom nga raod. Diyos kaya, tapno amom ti sumaruno ama pasamak iti biagda. Kasjay mat ti kadwan nana. No saan ama ipaayan ti babae di lalaki iti anak, kat panawan da daytoy. Saan ba't nga aminan niya? At dalat tamo dagiti naragsak nga uray awan anak da. Swerte aklat tagayam ngam ni Maricel. Awan kwartak ngam inkasardak nila kay ko. Kan adamat tan ti anak may. Ay nawaw, apay nga ikumparam ti bagim kenkwana.
Ay, insecure ka na talaga. Pudno ka day, Maricel. Ay nawaw, ti anya manan pasing. Marigatan ka kanum nga agsikog. Anya ko maita. Isu ka day ti makagapaw no apay asaanda ka nga ikasar ti nobyong. Among pasing makadlawakon. Anya ti madlaw mau. Biyag kun samot ti bambantayam. Agpudno ka man kanyak. Insecure kan samot. Ay nawaw, anya kumati pa ka insecure kang kangay. Siyak in kasardak ti asawak, uray awan kwartak. Si kangay. Di kan aglibak tamadlaw met. Ay na, no siyak ti sika, agpanunot kan. Sigurado apanawan na kanto ti nobyom, tadi mo maikan iti anak. Anak ti kayat dagiti lalakian niya. Awan sirbit kinapintas kan kwartam, no di mo maipaayan iti anak ni Luis Anobyo. Saan anasaya at tikas niya pa nagsasaom kin Maricel, si Kapaseng? Pudno mo dagiti insawang kulakay. Na, si Kapay lang a babae, ti mangiruruman iti padamot lang a babae. Saan apa nangirurumanday jay tapudno mo't ti ibagbagak. No awan ti nasayat nga ibunga ti ibagam. Aguli magkalatang amin. Naa, dayjay Maricel ti kampiam. Tapno ibagakin ka, nagalas ti kas tanga ugali ti may sa babae. Babae kamot, iso nga irespetong kumamot at ipadam a babae. Di ka aging dadalos, tauray si ka, at damot angot mo asandang amo. Anya, At da anak mo itim mo na ang boyfriend mo, saan ka de? Kastantin baga ni pasingking ka? Wen, naimbag ata nakapagtupulak inay. Tano saan? Ang mga no nagdarating iwat na. Awan ti muna, iti pagdaldalanan ta. Iso asaan man nga gindadalaws? Naku nampay. Unaw, insecure kin ka. Iso akas ta ti isawsawang na. Ay, jakman amo iti dayja a babae. Ikumkumpara nakit din ti biyag na kanya. Kasta dagiti insecure ka. Siguro At dagati ti diyo nagkinawatan itay. Awan amok anagapaan mi. Ngum amok asipod pa'y idibabalasang kami pa'y laang kat kagurguran na kunday jay. Nga uray awan matdakas nga aramidak kan kwa na. Talaga nga rod nga insecure ano kasta? Adda ko makayat ko ama amuan na naayda. Amok ada kayo laang ti makasungbat iti saludsud ko. Anya ti kayat mo ama amuan, Maricel. Adda kanumot anak ni pasing itiim mo na akalive-in na nana. Ha? Pudno ka di nana? Aywan. Pudno day ta. Apay ka day. Adamat gayang palimod na. Ngam no agsasao. Apo, kasla na dalos a tao. Isupayan ti mangiruruman iti pada na a babae. Confirm lakay. Anyan ti confirm? Adamat gayam anak ni pasing iti sabali a lalaki. At, ha? Ni nana ay daa mismo tinangibaga apudno kano. No apay anapan ka pa ilaang itayan ni Nana Aida ay Wen atap no adamat laban ko. Jakmat kayat atong palbiag nga irurumanak dayjay a babae. Saan asyak ti kalkalabanin na. Tamangan no adamat maisawang ko adi na magustuhan. Makatawan manan tinapalabas. Talagan samot adidan ikasarday di Maricel. Kinapudno na. Plano dan tagkalaysa. Ang mga nukon kunayo lang day tanana. Ay nawaw. Pudno ti bagbaga. Itaabulan ka no. Ngamyak sigurado no anya apitsa. Aya, Wen, ikasardan ti babae apaka insecuram launay. Saan lang aday ta? Adapay good news. anya ti good news, nana. Agdadagsunon ni Maricel. Anya? Nay, apayakas ta ti reaksyon mo. Naliday kan samag. Naliday ka kaday ta successful mo laang ti pamilya ti babae nga inruruman mo. Para kan ka pasing. Ay nawaw, anya day taw. Di mo ka di mabasa. Invitation card para itikalay sa amin kan Luis. No kasta.
Pudno, tinaibaga ni Nana Aida kanya. Wen, umay kayon to Ha? Di kay agbabain taado ti sagana mi. Sigurado ang mabsog kayo. Ay, kwa? Ala, agpakada akon. Taado pa'y tinasken nga aramidak. See you there. Umay kayo tagsasala tayo. Nakitam ti set up para iti kasarda Maricel ken Luis. Anya kumaita. Nakitam, wano saan pa'y, tay pakitak ti picture ken ka. Ay nawaw, nakita kun apay aya. Ikasardan ti babae nga inruruman mo iti. Ket bongga ti kasarda. Anya kumat bibiyang ko ngay. Iso ti urayam, saan ka ti? Talaga nga insaganaan da ti kasarda. Awan bibiyang ko kuna manen. Inton sumaruno ngamin, agtanang ka, di ka sumanao. No insecure ka iti padam a babae, aguli magkalatan. Ay nawaw. Irespetom ti padam a babae, bakit? Nagalas akit kitaan, asika mismo a babae ti mangiruruman iti padam mo't laeng a babae. Ipadlaw mo launay mo't nga insecure ka. Ay nawaw. Kas babae, respetuam ti padam a babae. Di mo iruruman ti padam a tao, gapulaang iti insecurities mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.